Jo, déi Biller, déi Der elo gesinn hutt, an alles dat, wat Der gesinn hutt déi lescht Deeg am Livestream an der Mediathéik op fai.lu, alles dat gëtt produzéiert vu BCE an Produktioun zesumme mat IP an Media for All. An de Responsabele vun der BCE ass elo bei mer, de Xavier Thille. Xavier, schéine gudde Mëtteg. Schéine gudde Mëtteg, Camille. Dat ass e richtegen Challenge, ne? Net nëmmen, dass een e mega Event huet, e risege Site ofzedecken huet, mee och bei deenen Temperaturen do ze schaffen. Do kann een nëmmen den Hutt zéie virun all deene Leit, déi um Terrain virun allem ënnerwee sinn an och an der Kabaissen hei hannendrun, ne? Jo, dat ass ganz richteg. Déi Hëtzt dobaussen, déi mécht net nëmmen de Leit ze schaffen, och eiser Technik. Mir hate gëschter zum Beispill zwou Kameraen, déi iwwer d'Hëtzt ausgefall sinn. Mir sinn natierlech opgestallt, fir dat dann direkt duerch adequat Equipement ze ersetzen. Vill Erausfuerderungen, well mer schaffen hei mat mobile Kameraen, mat 5G, mat 4G, esou gutt wéi et geet. Mee wann s de esou vill dausende Leit op engem Site hues, da kann natierlech villes dorobber Afloss huelen a stéieren, wat ech fannen nach net dacks virkënnt. Jo, also et ass fir ons jo och dës Kéier déi éischte Kéier, datt mer et an enger Net-Covid-Modus maachen. Mir hu jo elo zwee Joer produzéiert, fir d'éischt ouni Leit, de lescht Joer mat 2.500 pro Dag, wou mer vill och geléiert hunn. An dëst Joer ass et jo wierklech extrem, also d'Hëtzt, d'Leit, et ass iwwerall voll. Mir hunn iwwer eng Kooperatioun mat der Post hu mer 3 Kameraen, déi Der jo elo beschtens kennt, déi 3 Deeg dobaussen um Terrain. Dat ass iwwer 5G-Technologie. Dat huet evoluéiert par rapport zum leschte Joer. D'Post, déi kann elo eise professionelle Kameraen e Frequenzberäich reservéieren, esou datt mer dann trotz deene villen dausende Leit, déi och mat hiren Handyen amgaange si Fotoen ze maachen, bei d'Bomi ze schécken oder wou och ëmmer, e ganz stabilt Bild hunn. Mee du has et gëschter gesinn, et ass eng Zon, wou mer e Stéiersignal dran hunn, dat ass dohanne bei de klengen Déieren. Net bei de Stéieren, jo. Bei deene klengen Déieren, net bei de Stéieren, wou d'Bild dann halt esou ausfält. Mee ech menge generell kann een awer soen, datt dat hei e Succès ass, natierlech fir d'Foire Agricole, mee och fir d'BCE mat der IP a Media for All zesummen. D'lescht Joer, do stoung de BCE Camion, deen d'Leit kennen, deen och ëmmer bei grousse Sportseventer zum Beispill uechter d'Land ënnerwee war, hei nieft der Hal. Dat ass dës Kéier net méiglech gewiescht, well rtl den Asteroid Day hat. Mee duerfir ginn et dann eben nëmmen nach Léisungen. Da gëtt alt gekuckt, fir hannendrun en, jo, eng Rumpelkammer souzesoen als Regie ëmzefunktionéieren. Jo, also Rumpelkammer géing ech elo net méi nennen. Et war vläit eng, et ass hannendrun e Stock technique vun der Gemeng, dee mer ganz ausgeraumt kruten an dann d'ganz Technik, déi mer d'lescht Joer am Camion haten, do installéiert hunn. Zudeem muss ee soen, datt eeben, wéi all d'Fester an alles, Leit hunn erëm Loscht erauszegoen, déi Saachen, déi während dem Covid gemaach gi sinn, déi si bliwwen. Dat vu virum Covid ass erëmkomm an da muss een heiansdo op zwou Hochzäiten danzen. An dat war elo de Problem, firwat datt mer net mam Car komm sinn. Mee mir hunn awer eng ganz adequat Technik hannen installéiert, wou mer och vläit herno nach e puer Biller kënnen kucken. Jo, all d'Kamerae sinn um Site, duerfir, ech weess net, ob d'Kollegen d'Fotoe vun deem Raum parat hunn. Op alle Fall hu mer och d'Anne Ferring am Maquillage, wat normalerweis am RTL-Maquillage sëtzt, fir dat Ganzt scho professionell ze maachen. A wéi wichteg, de Bob Steichen huet et ënnerstrach, wéi wichteg déi digital Versioun ass, dat ass jo éischtens fir sech z'informéieren, zweetens ze kucken, wann een am Ausland ass oder wou och ëmmer. An du waars elo virdru grad am Stau fir an Ettelbréck eran. Wéi gesot, ech, ech, ech hat missen zréck wéinst engem aneren Evenement an d'Stad kuerz mat, mat puer Leit. An wéi mer dunn um Retour waren, du si mir natierlech och vum Stau iwwerrascht ginn. Vu Colmar-Bierg erof hu mer elo praktesch eng Stonn gebraucht. An do war et natierlech flott, do hu mer zack den Handy rausgeholl an du hu mer eng Stonn hei kënne suivéieren, wat um Site geschitt. An ech mengen, dat ass och eppes, wou d'Leit, déi jo opgefuerdert si fir mat de mobilen Transport derhinner ze kommen, ob et mam Zuch ass oder mam Bus, Déi hunn natierlech den Avantage fir dann iwwer Handy schonn ze kucken, wat hei um Site leeft an dann herno direkt dohinner kënne goen, wou se wëlle goen. Voilà, dat ass jo den Appell och vun den Organisateure fir am beschten net erof an Ettelbréck ze fueren, mee schonn um Rouscht erauszefueren an de Park and Ride um Karelshaff ze huelen. D'Sortie Ettelbréck, déi misst nach ëmmer zou sinn, do ginn se dann op de Fridhaff. Mee jidderee kënnt heihinner, dat ass dat Wichtigst. Dir hutt schonn nach gutt Zäit, bis den Owend 7 Auer ass d'Foire Agricole op. Wéi vill Leit si vu BCE, vun IP an de Kulissen am Gaang fir dat heiten alles z'iwwerdroen? Majo, mir hunn, du kanns esou zwëschent 10 bis 20 Leit rechnen, déi s de iwwer déi Deeg. Dat engt si jo d'Techniker, déi opbauen, kuckt, datt et fonctionnéiert. Da kënnen déi an e Service réduit goen während der Produktioun. Dann hues de d'ganz Produktiounsekippen. Mir hunn hei an der Däichhal hu mer 5 robotiséiert Kameraen. Wéi mer gesinn, hei hu mer keng Kameraleit. Dat ass dann eng Persoun, déi déi an der Regie hei hannendrun steiert, plus een, deen d'Faarfkorrektur mécht, an dann déi 3 Kameraen dobaussen um Site. Doriwwer eraus hu mer jo nach zwee grouss Ecranen um Site, déi och eng, ech war virdrun eng Kéier ronderëm gaang, déi och nach eng zousätzlech Roll kritt hunn, doduerch d'Leit hunn d'Méiglechkeet, do Biller ze gesinn, wou se elo net méi erakommen, well esou vill Leit hei sinn. D'Convis war virdrun, do ware se mat de Kameraen era bei d'Päerd an do hunn déi gesot, mir kënnen de Moment keng Leit méi eraloossen, d'Päerd ginn ze vill nervös. Dat heescht, si kënnen sech dann, do stungen se dann, eng ganz Grapp voller Leit stungen dann do virum Ecran, fir déi Biller dann ze kucken. An da bleift jo nach de Replay herno, wa mer da fäerdeg sinn. Hei kann een alles dat och nach eng Kéier kucke goen, wat een eventuell verpasst huet. Jo, ganz richteg. Dat ass jo mat de Kollege vu Media for All. Déi kréie permanent Live-Signal op e Server, spillen déi op. An do hues de dann zwee Leit sëtzen, déi permanent de Clipping maache vun den Emissiounen an awer och de Best of, also d'Beauty Shots, déi schéi Biller eraushuelen, fir dann um Enn vum Dag déi schéi Biller ze weisen. An doriwwer eraus hues de dann de Replay, wou d'Leit jo dann um FAE.lu déi sämtlech Saachen enker ukucke goen. An souwäit ech weess, sinn och, mengen ech, d'Aussteller, déi kréien direkt déi Clippe geschéckt, fir datt déi déi och op hiren eegene soziale Medie kënnen distribuéieren. An natierlech op der Facebook-Säit vun FAE.lu. Merci villmools Xavier, an an dengem Numm a mengem Numm en décken, décke Merci un all d'Equippen, déi haut. Merci un d'Equippen op jidde Fall.